Bawipa nih damnak a kan pek i nihin ni an i thiang ni hi a biakinn thiang chung zongah hmunkhat te ah amah thangṭhat ṭi ding le atu bantukin a biathiang hrawmṭi kho dingin caanṭha a kan pek caah caan sunglawi kan petu kan Pathian min ka thangṭhat i nihin ah nan hmaika dir in amah bia hrawmṭi kho dingin caanṭha ka hmuh caah ka lawm tuk ti kha zeidang hlan ah vun chim ka duh. Baibal ca kan vun rel hmasa ko lai. Nihin i kan dihlak i ruahṭi dingah ka thimmi Baibal ca Hebru a ngan 12 a hme pakhat le pahnih zawn te hi a si. Hebru ngan 12 a hme pakhat le pahnih. Hi tlukin vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u si law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Hmunkhat te ruahṭi ding i tlang ka tarmi hi Jesuh i zohchih u si ti a si. Jesuh i zohchih u si ti a si. Khrihfa nun hi kan Baibal nih a hlei in Biakam Thar kan zoh tikah tlik zuamnak he a tahchunhmi hmuh khawh lengmang a si. I Biakam Thar vawlei kan zoh tikah hin Rom pennak tang i a rak ummi an si caah Rom miphun pawl hi zaangleknak lei sport lei ah hin min a rak ngei ngaimi an si i cu zaangleknak ahcun biatak tein thiam le min ṭhat le te hna zong kha an rak uar ngaimi a si caah a si ṭheo lai. Hebru cakuat kan rel zongah hin cu tlik zuamnak biafang cu a hman i Paul cakuat hmun tampi ah hin cu tlik zuamnak kong cu a hman. I cu tlik zuamnak kan timi cu Baibal kan zoh tikah hin nihin i meter 100 tlik zuamnak phun hi si loin marathon tlik zuamnak phun a si tiah an ti. Rick Warren zapi nih mi tampi nih hngalhmi si The Purpose Driven Church timi cauk a ṭialmi ah le hmun dang zong ah hin a chim lengmangmi bia cu Pathian rianṭuan asilole Khrihfa zumtu kan si hi marathon tlik he aa lo ee tiah a ti. Zeitindah naa thawk timi nakin zeitindah na dongh ti hi cu marathon tlik zuamnak ahcun zeitin in dah kawltung na phak ti hi biapi deuh a si tiah a ti. Paul nih hin cu tlik zuamnak ahcun ka tha a dih umnak in ka chuah tiah Timote kuat hnih a ngan pali a hme pasarih pariat ah hin a chim. Nihin ah kannih zumtu zong hi Khrihfa tlikzuamnak kan timi ah hin laksawng hmuh dingah a tli vemi kan si ti hi nihin ah kan dihlak kan thinlung mitthlam i cuanter dingah sawm kaan duhmi hna a si. Hebru cakuat nih a ṭial tikah tlikzuamnak ah cun Jesuh i zohchih bu in tlik dingah a kan forh. Mah ṭhawnnak, mah thilti khawhnak timi i bochan si loin Jesuh i bochan bu in silole Jesuh i zohchih bu in tlik dingah a kan forh i cu Jesuh zohchih bu i tlik zuam cu nihin ah hin ruahṭi dingah sawm kaan duhmi hna a si. Hebru cakuat hi a ngan 11 kan rel a si si ahcun zumhnak kong a kan chim i cu zumhnak kong ahcun zumtu hmasa hna i zumhnak tlikzuamnak. asilole Khrihfa tlik zuamnak i kawltung a phan i laksawng zong a hmu cangmi hna mi tampi kong kha kan Baibal tuanbia Hebrew 11 ah khin a kan hmuhsakmi a um. Hika zawn i a hme pakhat i kan relmi ah hin hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh tiah a ti. Lai holh i an vun leh tikah hin kha a tam tukmi tehte zumtu hmasa hna kan hmai a rak kal cangmi hna zumtu hna kong kha a langhter tikah zeitluk in dah kannih i kan i zohchun ding asilole thazaang kan i laknak ding ca i zumtu hmasa hna i an keneh zoh ding kong kha a kan hmuhsakmi a um. Cu nak hmanh in hika zawn ah biapi deuh ah a vun chiahmi cu Jesuh Khrih hi kannih kan hmai ah a tli chung cangmi Kawltung a phan i sunparnak laksawng Pa Pathian nih a pek cangmi a si caah cu Jesuh Khrih cu i zohchih buin tlik dingah hin Jesuh Khrih hi kan i ngei ti kha Hebrew cakuattu nih hin cakuat ṭialtu nih hin a kan chimhmi a si. Hi cun Hebrew 12 nih kannih zong tlik zuamnak ah kan tlik caan a si ve cang. Nihin hi kanmah caan a si. Atu hi kanmah caan a si. Cu tlik zuamnak ah cun kawltung lei ah Jesuh Khrih i zohchih bu in dengteo in a tlimi kawltung a phan khomi kan si khawhnak ding caah kan caan a si ve tiah a ti. Hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi cu Jim Lemons timi pa Dallas Baptist University i professor a ṭuanmi pa nih article pakhat a ṭial i Khrihfami tlikzuamnak asilole Khrihfa nun tlikzuamnak he tahchunhmi cu cu bantuk tlikzuamnak i a tlimi nih cun thil pali kan zoh a hau tiah a ti. A pakhatnak cu chunglei zoh ding a si tiah a ti. Looking in tiah a ti. Kan chunglei ah hin thlarau lei ah taksa lei ah zeidah kan chambaunak a um, zeidah kan i sersiam ding a um, zei hi dah kan i ralrin ding a um timi chunglei i zoh a biapi tiah a ti. A pahnihnak zoh ding a timi cu pawngkam zoh ding a ti. Looking around tiah a ti. Kan pawngkam kanmah he aa pehtlaimi kan u kan nau, kan hawikom, kan nupi kan vale, kan chungkhar, cu hna nih cun an kan dirkamh maw, tha an kan pe maw, asilole hnulei i a kan doktu dah an si timi kan pawngkam zoh a hau tiah a ti. A pathumnak cu hmailei zoh tiah a ti. Looking forward, looking ahead tiah a ti. Kan i tinhmi kawltung zeidah a si? Kan tlik hnawhchan zeidah a si? Kan nun hnawhchan zeidah a si ti hi zoh a hau tiah a ti. A palinak cu cunglei zoh tiah a ti. Looking up. Cunglei ah Khrihfa kan caah cun vancung ruahchannak, sunparnak ruahchannak cunglei zoh bu i kan tlik a hau tiah a ti. Cu he vun pehtonh in cun nihin ah kan tlangtar he vun zoh chih dingah thil pali vun zoh ka duhmi a si. A pakhatnak cu hika zawn i kan relmi a hme pahnih binak zawn kan zoh si si ahcun hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo timi zawn te hi si. Hmailei ruahchannak le nihin intuarnak phundang kan chim ahcun looking ahead, future hope and endurance tiah ti usilaw. Hika zawn in Jesuh Khrih nih hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak tuar kha zei ah a rel lo tiah a ti. Cucu zeidah a chim duhmi a si hnga? Cucu nihin ah thazaang zeitindah kan lak ning a si hnga ti pakhatnak ah vun ruah dingah sawm kaan duhmi hna a si. Pathian nih Pa Pathian nih a pek dingmi sunparnak ruahchannak nih khan vailam cung i thihnak intuar khawhnak ṭhawnnak kha a pek. I cu bantukin nihin ah zumtu nangmah le keimah zong hi zungzal nunnak vanram ruahchannak he a nungmi kan si. Cu ruahchannak nih cun vawlei ah hin harnak, nganfahnak, lungretheihnak, a phunphun kan tong ko lai nain cu kan i ruahchanmi ruangah cun ṭhawnnak a kan pek i tei khawhnak a kan pek i intuar khawhnak a kan pek ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi le nihin ah kan thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Paul nih hin Korin kuat hnih a ngan pali a hme hlei sarih hlei riat ah a chimmi cu harnak hmete caan tawi te kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai tiah ti. Kannih kan i ruahchanmi, kannih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si tiah a ti. Cu ruahchannak nih cun vawlei kan nunnak ah hin harnak, lungretheihnak, nganfahnak, thilrit kan phorh zongah a phunphun kan nunnak ah kan ton zongah hin ṭhawnnak a kan pek i intuar khawhnak a kan pek ti kha Jesuh Khrih a nunnak in siseh hika Hebrew cakuat ṭialtu nih hin a kan cawnpiakmi a si. Chim duhmi cu zumtu hi Khrihfa i vawlei ah kan nunnak ah hin nun sawhsawh in a nungmi, duh paoh in a tlong lengmi kan si lo. Hi Hebrew cakuat nih a ngan 13 a hme 14 ahcun kannih cu a ra laimi khua a cuanmi kan si tiah a ti. Cucu kan i ruahchanmi khua cu a si. A ra laimi khua a cuanmi kan si tiah a ti. Cucu Paul nih zumtu hna i kan kawltung a si ti kha a cakuat ah a kan chimhmi a si. I cu kawltung cu Filipi a ngan hlei a ngan pathum a hme hlei thum hlei li kan zoh si ahcun cu kawltung lei ahcun laksawng hmuh awkah ka tli tiah a ti. Laksawng hmuh awkah khan tlik kaa zuam tiah Paul nih a ti. Nihin ah hin zumtu nangmah le keimah nih kan i tinhmi kawltung zeidah a si? Cu zungzal nunnak vanram cu Pa Pathian sunparnak cu kan i ruahchanmi le kan i tinhmi le kan kawltung a si ahcun nihin ah kan nunnak ah hin zeitin in dah cu kawltung nih a monghmi asilole cu tinhmi nih a monghmi kan nun ah hin zeidah kan nunnak ah a lang ti hi kan ruah ding le nifate biahalnak kan ngeih dingah biapi ngaingai. Paul nih hin Timote sinah ca a kuat tikah cu tlik zuamnak kong he pehtlai in cun hitin a timi cu Timote kuat hnih pali pasarih pariat ah tlik zuamnak ah khan ka tha dih umnak in ka chuah cang tiah a ti. A dongh tiang khitkhet in ka tli cang, zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal tiah a ti. Atu cu teinak laksawng nih khan a ka hngah ko cang tiah a ti. Amah Timote zong kha tha a hei pekmi a hei forhmi cu Timote kuat khat paruk 12 ah hin zumhnak tlik zuamnak ah hin na tha ngeihmi dihlak in khan i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam tiah a ti. Korin khua zumtu hna sin i ca a kuat hna zongah Paul nih a timi cu tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam ko nain a ti. Laksawng a hmumi cu pakhat lawng a si ti kha nan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u tiah a ti. Zuamnak ah tel ve a duhmi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein an um tawn. Cuti an um cu a uai khomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si tiah. Asinain kannih cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawltung fiang tein ka ngei. Kaa thongh tikah a ping a pang a thongmi bantuk ka si lo tiah a ti hna. Korin kuat khat pakua 24 27 kan rel si ahcun kan hmuh. Hika zawn i kan zoh tikah a fiang ngaingaimi cu zumtu kan nunnak ah hin kan i tinhmi kan kawltung cu zungzal sunparnak vancung ram kan i tinhmi a si ahcun cu kan i tinhmi nih cun nifa kan nunnak ah hin intuar khawhnak, ṭhawnnak, tha le zaang a kan pek ti kha hika zawn ah a kan hmuhsakmi a si. I zumtu nih hin kan hngalh ding le kan ruah lengmang ding, kan i ruah chih haumi cu laksawng hmuh dingah kawltung lei i kan tlik cuahmah lio ah hin harnak, lungretheihnak, hnahnawhnak, dawnhkhanhnak a phunphun kan tong lai ti hi a si. Laksawng hmu kho lo dingin, kawltung phan kho lo dingin a kan dawn khantu le hna a kan hnawhtu thil hi hi vawlei kan nun lamthluan hi Khrihfa tlik zuamnak i tlik kan i zuamnak ah hin cu bantuk dawn khantu thil tampi cu kan tong lai ti hi kan ruah cia dingah a biapi mi a si. I cucaah cun a tanglei ah pahnih pathumnak hi vun chim ka duhmi cu Hebru cakuat ṭialtu nih hin thil pathum in a kan cawnpiakmi a um. A pakhatnak cu a hme pakhat binak hi kan zoh tikah lam a kan dawntu thil kha kan kaltak awk a si. Si. Kawltung phan kho loin kan i tinhmi mu phan kho loin laksawng hmu kho lo dingin a kan ṭemṭawntu sualnak kha kan hlonh awk a si. A pathumnak cu Jesuh i zohchih buin tlik zuamnak ah a dongh tiang kawltung phanh tiangin tlik dingah a kan forhmi a si. I cucu kan vun zoh hmanh lai pakhatnak cu lam a kan dawntu thil kaltak hi a hme pakhat i binak ah a kan cawnpiakmi a si. Looking around a pahnihnak ahcun looking around laying aside weights and distractions tiah ka ti. Kawltung kan phak khawh lonak ding ah hin a kan dawntu thil kan kaltak dingmi kan chiahtak a herhmi tampi an um. Hika zawn ah hin thil dawnkhantu timi hi amah Hebrew cakuat i an ṭialnak i anmah an context ning ahcun kha zaangleknak i sport lei i a rak i celhmi hna nih tlik zuamnak ah tlik aa zuammi hna nih tlik zuamnak thil ruksai te hna i bei pah phun in zal te hna i bei pah phun in tlik zuamnak ah an i zuam bal lo. Nihin zongah marathon tlik zuamnak ah an i zuam tikah banian pakhat te an taksa a hup men te le bawngbi tawi te he khan zaanghlang tein an tli i cuticun kawltung lei ah laksawng hmu dingah marathon an tlik tikah zaanghlang tein an tli. Cu bantukin len te aa celhmi zaang aa lekmi nih tlik zuamnak aa telmi nih sport ah aa telmi nih tahchunhnak ah nihin ah kanmah Lai context ahcun aa pai dingmi pawl nih paihṭhawng pawl nih an khing hna a rih tuk ah maw silole a zan tuk ah maw asilole boxing aa thongmi pawl nih anmah he an khing aa zatmi he i thongh kha a haumi khi si. Ṭhumh a herh ah ṭhumh a si i zanter deuh a herh ah zanter kha hika zawn ah hin a chim duhmi a si. A caancaan ahcun cu kan i ṭhumh dingmi le kan hlonh dingmi kan kaltak dingmi hna cu mah le mah i biapitter keimah ka si ve ti bantuk i i uahnak ti bantuk te hna cun duhfah hakkauhnak te hna vawlei thilri tlaihchannak te hna nahchuahnak te hna thinchiat aipuan thintawi ti bantuk te hna hi kan kaltak dingmi tampi an um. Kanmah cio tein ruat hna hmanh selaw kan nunnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah cu kan i tinhmi kawltung lei i laksawng hmuh ding i kan tliknak ah hin a kan dawnkhantu thil tu lei ah a kan doktu thil zeidah an si ti hi kanmah cio te i ruah ding i kan kaltak dingmi zeidah a si, hnulei ah kan chiahtak dingmi zeidah an si ti hi a kan phentu a kan dawnkhantu zeidah an si ti hi kan ruah cio ding ah sawm kan duhmi hna a si. Pakhat tahchunhnak bantuk i vun chim ka duhmi cu 1970 kum ah hin American minu Florence Chadwick timi hi vawleicung ah tileuh lei ah minthang bik min a rak hmu i International Swimming Hall of Fame tiah min an rak pek mi nu. Khi Pacific Rili lei nitlak lei ah khin zeidah um kan ti si ahcun Catalina Island timi tikulh fate um i cuka tikulh in cun Los Angeles hi meng 20 le meng nga tikam ahcun meng 20 le meng khat aa hlat ti a si. Cu meng 20 le meng khat aa hlatmi cu tileuh bakin 1970 kum ah hin a rak leuh khawh ti a si. Nu a si, tileuh a thiammi a si. 1950 kum hnih ah hin a rak i zuam bal ti si. A no deuh lio te ah. Tikam a phak lai meng thum hrawng aa duh ah hin tikam kha a phan kho lo i aa ngol ti a si. Interview an tuah i a timi hna cu zei ruangah dah na ngol tiah an ti tikah ka baat ruang zongah a si lo, zeidang ruang hmanh zongah a si lo, kha ni kha minmei a chah deuh i tikam ka hei hmu kho lo i cu tikam ka hmuh khawh lo tikah cun ka phan kho lai lo timi ruahnak ka ngei ngol ko ning tiah ka ti ka ngol bia a si tiah a ti. Hika zawn ah ka chim duhmi cu cu kawltung lei tinhmi lei vancung ram lei kan kal lio tlik zuamnak i kan tlik lio ah hin a kan dawnkhantu minmei a chahmi kan pawngkam ah kanmah he aa naihniammi kan nupi le maw kan va le maw kan hawikom maw hi a kan phentu a kan dawnkhantu an si kho. Cucaah cun cu laksawng hmuh dingah kawltung phan kho ding si ko nain cu bantuk nih cun kan nun a kan phenh tikah kawltung phan kho loin laksawng phan kho loin laksawng la kho loin a kan umtertu an si sual lai ti hi kan i ralrin ding a sawm kan duhmi hna si. Micheu caah cun nihin ah hin kanmah lak zongah kan miphun lak zongah hin Khrihfa kan si kan ti zumtu kan si kan ti mi cheukhat caah cun cu a kan phentu le a kan dawnkhantu cu din le ei te hna hi an si. Din le ei kan i sum kho lo. Laimi hi din le ei a thiam lo ngaimi kan si tiah ti a si. Kan din ruang le kan ei ruang ah hin mual kan pho caan le kan si lo ning ningin thil kan kan ton caan hmun tampi a um. Pumsa duhnak a phunphun te hna hi a kan dawnkhantu an si. Pumsa duhnak tiah kan ti tikah Bible chung kan hmuhmi nu le pa sualnak zong a si kho ko, dawhcah lo i nunnak te hna zong a si kho ko. Cun pumsa duhnak kan timi hi kanmah pumpak caah sualnak zong ah kan ruah theng lomi kan nun ah Pathian ah kan i pehtlaihnak le thlarau lei thazaang kan laknak caah a kan dawntu thil zong kha an si kho ko. Cu bantuk thil a kan dawnkhantu cu kan kaltak awk, hnulei ah kan chiahtak awk an si ti hi a biapi ngaingai. Efesa cakuat a ngan panga a hme 18 ah khin Paul nih a timi cu zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko tiah ti. Thlarau tu khan khat deuh u tiah ti. Cu zungzal nunnak vancung lei lam kawltung lei laksawng hmuh ding i kan tliknak ah hin zu le sa kan timi le din le ei kan timi le rit hainak kan timi hna hi a kan dawnkhantu an si ko. Cucu zu le sa le din le ei hna cu kanmah rawktu lawng an si. Thlarau tu khan khat deuh u ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Galati cakuat ah Paul nih timi cu a ngan panga a hme pakul in kan rel a si si ahcun pakhat le pakhat an i ral a ti. Pakhat le pakhat an i doh, an i nahchuah, an i ṭhen, ziar an i ngaih, zu an ri, an au an khuang a ti. Cu bantuk a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo tiah a ti. Cucu vancung pennak lei lamkal kan hlannak ah hin a kan dawnkhantu an si. I ral, i doh, i sik, aukhuan. Mah cucu kanmah le kanmah kan i zoh tikah kanmah le kanmah cu miṭha cu bantuk lei ruahnak le lungput a ngei lomi ah kan i ruah caan um men lai nain caan tampi cu kan i hngalh lo kar zongah a kan dawnkhantu an si tawn. I cuahcun James le Peter cakuat chung zong ah hin kan hmuhmi cu James pakhat 21 ah a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Chunglei i kan nunnak i kan i ngeihmi cu bantuk ziar le zar le ziaza ṭhalo le cu bantuk lungput ṭhalo cu hlaw ko hna u. Peter kuat khat pahnih pakhat kan zoh si ahcun ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u, ziar ngei ti hlah u, lihchim ti hlah u, hrokhrawl in um ti hlah u, nahchuah ngei ti hlah u, zawmhtaihnak bia hmang ti hlah u. Cucu vialte cu a kan dawnkhantu thil an si i kan nunnak ah hin hnu ah kan chiah ding an si. Nihin ah mino hna caah kanmah he aa naih bikmi kan hawikom hi cu tlik zuamnak lei vancung pennak lam lei kar kan hlannak hi a kan dawnkhantu an si kho men. Kan ngaknu kan tlangval zong an si kho men. Kan tlaihchanmi thil, Mino ka ti tikah mino lawng zong si lo khawh men TikTok kan ti ma tu hi zeidah a um TikTok te hna nu le pa zong kan si Facebook te hna social media kan hmannak te hna hi cu vancung lam lei kar kan hlannak i a kan dawn khantu thil an si kho men. Nihin ah nu le pa kan nunnak ah Laimi kan nunnak ah kan theih pah lengmang thawngṭha chimnak an kan chimh pah lengmang. Kan i ralrin ngai a hau tawnmi hi America ah hin khua kan sak tikah materialism ti an ti i thil le ri chaw le va inn le lo ngeih le chiah mah hi biapi tuk ah kan chia he tiah kan kawl i cu bantuk inn le lo thil le ri chaw le va vawlei chaw le va le ngaihchiah te hna cu vancung pennak lam lei asilole tlik zuamnak i kawltung lei kan kalnak ah hin a kan dawn khantu thil an si ko. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan nun i check lengmang a haumi cu kan nun i check lengmang a haumi cu a kan dawn khantu thil zeidah an si? Kan i tinhmi kawltung lei ah hin kan kal kan tli maw kan kal maw ti hi kan ruah ding ah biapi ngaingai. Pathumnak vun chim ka duhmi cu kan tlaihchan pengmi sualnak hi hlonh ding tiah ti. A hme pakhat binak ṭhiamṭhiam a si. Looking in chunglei mah le mah i zoh. Putting off sins or old self tiah kan ti. Kan sining hlun, kan chunglei ummi sualnak kha kan hlonh tak awk a si, kan kal tak awk a si. Cucu vancung lam lei kan kalnak le hi Khrihfa tlik zuamnak lei kawltung lei laksawng hmuhnak ding ca i a kan dawnkhantu kan thilrit a si. Cu kan tlaihchanmi sualnak cu kan hlonh awk a si tiah. Mi zeihmanh hi sualnak he vancung pennak ah luh khawh a si lo ti hi Pathian bia a si. Hika zawn ah hin sualnak kan tlaihchan pengmi sualnak kha hlonh ding tiah a ti tikah Mirang version cheukhat i an ṭial ning ahcun hitin a ti. Sin that easily ensnares us tiah a ti i ensnares timi biafang hi a hman i cu ensnares kan timi cu ṭemṭawn kan ti hnga maw? Zeiti maw hri nih ṭemṭawn i hling le so nih ṭemṭawn i ṭhang kho loin theitlai tlai kho loin a kan ṭemṭawntu kha sualnak tiah a timi cu si. Cucaah cun cu sualnak he cun vancung pennak ah ahohmanh a lut khomi kan si lo. Cucaah cun phunnawn kan chim ahcun sualnak he tlik zuamnak ah tlik khawh a si lo. Kha sualnak thilrit he khan tlik zuamnak tlik khawh a si lo. Laksawng hmu ding zong in kawltung phanh khawh a si lo ti a si. I laksawng hmuh ding ah hin kawltung lei i kan tliknak ah hin kan sualnak, kan ṭhat lonak, kan hlonh hrimhrim a hau ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Paul nih Efesa zumtu hna sinah hitihin a cawnpiak hna. Nan rak nung tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u tiah a ti. Nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si tiah a cawnpiak hna. Efesa 4 a hme 22 23 ah. I cu bantuk cun Kolos khua i zumtu hna sin zong hin Paul nih ca a kuat hna tikah hitihin a cawnpiak hna. Nan chung i rian a ṭuan tawnmi vawlei pum duhnak, nu le pa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thin ṭhat lo te hna le hakkauhnak te hna hi nan hlonh awk a si. A pehmi cu hakkauh hi siasal biak phunkhat a si. Kolosa ngan pathum a hme panga. I cucaah cun sualnak kan ti tikah hin a sullam kha chim ding tampi um lai nain atu i Paul nih a cakuat ah a kan chimh tikah hin pumsa duhnak hi sualnak lei a kan kalpitu a si zungzal. Korin cakuat a si ah Paul nih timi cu nan pum Pathian biakinn a si kha nan hngal maw? Nan hngal lo dahra? Cu Pathian biakinn thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw tiah a ti. Hi kan pum hi pumsa duhnak dawhcah loin nun duhhiarnak hornak tiah a ti hika zawn ah hin thin ṭhat lo te hna cu bantuk cu sualnak lei a kan ṭemṭawntu an si. Cucu kan hlonh a hau ti hi a kan cawnpiakmi a si. Rom a ngan 13 a hme 12 14 kan rel tikah Paul nih a timi cu muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u si law a ti. Ceunak chung i ral doh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Aukhuang cer cur in um hlah u sih. Rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih. I nahchuah hlah u sih. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u tiah a ti. Hika zawn a vun chim duhmi cu cu zumhnak tlik zuamnak marathon tlik zuamnak kawltung lei hoih in kan tlik i laksawng hmu ding i kan tliknak ah hin a kan dawnkhantu thil kan tlaihchanmi thil sualnak pumsa duhnak Pathian he kan i pehtlaihnak a mui a chiattertu le a kan ṭhentu thil cu tlik zuamnak ca i kan khing a rihtertu, a kan ṭemṭawntu, hnulei a kan doktu thil cu kan hlonh hna awk le kan kaltak hna awk a si tiah a ti. A palinak le a donghnak i vun chim ka duhmi cu cu bantuk i kan kaltak ding le kan hlonh ding le a kan dawnkhantu le sualnak thil cu minung sinak in minung thil ti khawhnak in hlonh khawh le kaltak khawh a si lo. Jesuh Khrih hi kan i zohchih awk a si. Cu kawltung lei i kan tliknak ahcun laksawng hmu ding i kawltung phanh ding ahcun kan i zohchih dingmi cu Jesuh Khrih lawng lawng a si ti hi a si. Zeicah kan ti si Jesuh Khrih cu sualnak a ngei lomi Pathian Fapa a si. Minung tling sinak kha aa lak i vawlei ah taksa in a nung. Jesuh cu sualnak a ngei lomi a si. Cu sualnak a ngei lomi Jesuh Khrih nih cun Pa Pathian a pekmi sunparnak kha aa ruahchan tikah cu aa ruahchannak nih cun vailam cung i misual mi hna thihnak ningzahnak kha zeirel loin vailam cung i thihnak kha nangmah le keimah ai ah aa chawnh i cu vailam cu aa put i aa phorh i nangmah le keimah hmai ah hin kawltung lei ah a tli i laksawng sunparnak cu a kan hmuhpiak i Pa Pathian orhlei kam ah bawi ṭhutdan orhlei kam ah a ṭhumi Jesuh Khrih kan i zohchih awk a si ti hi si. Looking up, fixing our eyes on Jesus tiah kan ti. Jesuh Khrih kan i zohchih awk a si. Hika zawn ah hin kan i zohchih awk a si timi hi a vun fianter tikah a fiang ngai ko nain a sullam an hei fianter ning ahcun vawlei thil dang kha timh ciammam in mertak a si. Hika an thil na hmuh ko, din ei awk maw, asilole zoh duh awk maw, tongh duh awk maw, vawlei sinak in minung sinak in duh awk thil tampi a um ko nain cu thil vialte cu timh ciammam i mertak i Jesuh Khrih zohchih kha hika zawn hin a chim duhmi ka si. Fixing tiah a timi, fixing our eyes on Jesus tiah a ti tikah. Cucaah cun Pathian nih hin Joshua sinah khan bia a cahmi ralrin a pekmi a um. Israel mi cu Moses nih a hruai hna. Moses a hun changtu ah Joshua kha thim a si tikah Joshua nih Israel mi kha Kanaan ram luhpi dingah hruai aa timi Joshua cu mino te a si. Pathian nih a timi cu khuazeika na kal hmanh ah khua awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh kehlei ah siseh i mer hlah tiah a ti. Joshua a ngan pakhat a hme pasarih kan rel tikah kan dihlak a tuanbia kan hngalhmi si. Joshua nih Israel miphun kha Kanaan ram phanhpi khawhnak ding caah Pathian nawlbia lawng kha a nunnak ah pakhatnak ah a chiah i Pathian nawlbia lawng kha aa sehchih ding a keh le or ah thil dang tampi a um. Cu bantuk cu timh ciammam tein hrial timh ciammam tein mertak in Pathian nawlbia lawng kha aa sehchih i cu nawlbia pakhat lawnglawng cu asilole cu nawlbia cu pialtak loin a zulh a herhnak kha Pathian nih a cawnpiakmi a si. Nihin ah nangmah le keimah zong hi cu vancung lam lei Khrihfa tlik zuamnak lei ah kawltung lei ah kan tlik cuahmah tikah Jesuh kan i zohchih i amah Pathian bia kha fek tein kan i tlaih i cu Jesuh zohchih bu i kan tlik lawnglawng ah hin kawltung lei ah a phan i laksawng a la kho ding kan si ti hi Bible bia a si. Cucu thazaang kan lak ding a sawm kan duhmi hna si. Paul nih Kolos khuami hna sinah ca a kuat hna tikah nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh ṭhan nan si cang a ti. Jesuh Khrih sinah a tho ṭhanmi nan si cang. Cucaah a ti. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i sehchih hna u. Cucu lung i i sehchih kan ti. Vawlei kan nunnak kan kan ke kan or kan pawng kan kam ah Satan tukforhnak, vawlei thil le ri le chaw le va le nun nun nuamhnak caah thil tampi kan pawngkam ah a um. Kan ton. Kan pawngkam ah cu bantuk tampi an um. Sihmanhsehlaw cu bantuk vialte cu timh ciammam in kei cu kawltung lei ah a tlimi ka si, laksawng hmuh awkah a tlimi ka si timi ruat bu in intentionally timh ciammam in cu vawlei thil cu hnulei ah chiah silole pahnihnak ah chiah i Pathian kha pakhatnak ah chiah i hika zawn ah Kolos khuami hna sinah a timi cu vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u tiah a timi cu cunglei Pathian nih kan caah a kan chiahpiakmi laksawng cu kan thinlung ah kan nunnak ah kan i seh chih i cu laksawng hmu ve ding i kawltung lei ah a tlimi kan si ding hi Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Khuai kong khi an chimmi ka relmi pakhat te um i khuai khi a pum le a thla khi scientist pawl nih an zoh tikah a pum le a thla khi an zoh tikah khin a zuang kho ding a si lo an ti. A thla khi a pan te a si, a hme te a si, a pum khi le a ngan i khuai khi a zuan khawhnak cu cunglei le a hmailei a zoh khawh ruangah a zuan khawh khi si. Cun a thla khi helicopter i a pangka bantuk khin khin aa her khomi a si ti a si. Cu cunglei le a hmailei a zoh khawh lo ahcun khuai hi a zuang kho lo ti si. Cucu zumtu kan nunnak zong ah hin khuai bantukin cunglei kan zoh lo. Cunglei i a ummi thil kha kan lung in kan i seh chih lo i kan hmailei i a ummi kawltung kha fiang te kan zoh lo ahcun kan pawngkam i kan keh kan or i kanmah he aa neih bikmi kan hawi kan kom maw kan kawltung lei ahcun laksawng hmu dingin kan tlik tikah kan i zohchih dingmi cu vawlei chaw le va a si lo, fimnak thiamnak a si lo, minung thil ti khawhnak a si lo, Jesuh Khrih lawng lawng hi a si. Cu Jesuh zohchih bu in cun kawltung lei ah tlik ding hi i zuam hna usih ti sawm kaan duh hna. Donghnak ah Baibal ka relmi ka vun rel ṭhan hmanh lai. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawi ṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Ima cu cuti hin ka vun rel ṭhan hmanh lai. Hi tlukin a tammi tehte bu nih kan khan an kan kulh caah hin ralṭha tein tlik zuamnak ah i zuam u law laksawng hmuh awkah kawltung lei ah tli u sih. Cu tlik zuamnak ah a kan dawntu le a kan ṭemṭawntu sualnak vialte kha hlonh dih hna u sih law Jesuh i zohchih bu in laksawng co awkah kan tha a dih umnak chuah in kawltung lei ahcun tli hna u sih. Zei bantuk harnak le lungretheihnak hmanh nih hna kan hnawh hmanh seh, kan i ruahchanmi vancung pennak ruangah khan intuar khawh i zuam ko u sih ti hi biadonghnak hi vun chim ka duhmi a si. Nihin ah kan music director nih hin Pathian nih thlaw kan chuah i pahrang zong a pek i cacawn ning ani ah khan hihi ka thawngṭha chim dingmi si tiah ka chim i khoya hla a kan phuah piak i Kan chimmi a kan bawmtu ding zongah kan mino hna nih choir in an kan sak piak ding si. Kan i lawm tuk. Kan music director zong Pathian nih thluachuah pe chin seh law a sunparnak cah hmang chin ko seh. Kan chimmi a ṭhami um cun Bawipa nih kan dihlak cah thlua kan chuah piak ko seh.